السلام عليكم. ما أول حاجة بغيت نقول لكم شكرا. يمكن السال بريس ما كانتش هايده في المغرب دونك جيتو تسندونا دونك ميرسي بوكو. ان شاء الله نكونوا على اوتور ديال لي زيفور ديالكم وديال الجمهور ديالنا. على الماتش ديال تنزانيا بحال اللي شفتوا دوبي الديبي دو لا كومبيتيسيون ما كانش ماتش ساهل، كان بزاف لي سوربريز. الماتش الاول سوفون مهم باش ندخلوا في لا كومبيتيسيون. غنديروا بحال ديما بحال في اي كومبيتيسيون اللي كنلعبوا، غندخلوا باش نجيبوا لي 3 بوين ان شاء الله باش نبداو مزيان لا كومبيتيسيون باش نهزوا الثقه من الاول. بالحق سافيت ان ماتش ديفيرون ديال الماتش اللي لعبنا في تنزانيا في كاس العالم. نوفيل كومبيتيسيون نوفيل موتيفاسيون ليهم s'adapter aux conditions تاع هما. مي الحمد لله on est préparé pour ça. دابا on a bien travaillé علينا 15 يوم. Je pense que le groupe ça fait longtemps كيخدم كيستنى غير الماتش يبدا باش ندخلوا في لا كومبيتيسيون ان شاء الله. Okay, for those who have the translation headsets, number 1 is French, number 2 is English, and number 3 is Arabic. And the player, we just want to hear from you also, how important is this match for you against Tanzania? Salam alaikum. Non, c'est un match très important, comme l'a dit le coach. Le premier match dans un tournoi, il est toujours très très important parce que ça va nous permettre de prendre de la confiance pour la suite. Voilà, je pense que ça va être un match tout à fait différent de celui qu'on a pu jouer il y a un mois et demi. Donc voilà, on s'est très bien préparé. On est ensemble maintenant depuis une quinzaine de jours, donc on a hâte que ça commence et de bien débuter cette compétition par une victoire demain, Inch'Allah. Okay, can we take up questions? سي وليد، نتمنى ان شاء الله حظ سعيد للمنتخب الوطني. وليد، فقط السؤال اللي بغيت نسول هو على الحاله يعني البدنيه للاعبين وبالخصوص مزراوي، وكذلك الحاله الذهنيه اللي عدلي بعد الوفاه نتاع الام ديالو. شكرا. مع ناصر بحال اللي كنت قلت كان عنده ان بتي بروبليم او مولي، سا فا بوكو ميو. Ça suit son processus. كنا عارفين احنا الماتش الاول ما غاديش يكون، الماتش الثاني مازال كنشوفوا واش الماتش الثالث ابخي il est tombé un peu malade، عطلت شويه لا ريكوبيراسيون ديالو. بالحق فوالا احنا عندنا لامبيسيون ان شاء الله دالي لوان. دونك لي بروميي ماتش كنامنوا بلا نوصير نقدروا ندوزو وباش يكون موجود من بعد. سي اون استراتيجي ديالي et je prends la responsabilité ديال هادشي. ensuite قلتي لي على عدلي، malheureusement بحال اللي شفتو voilà, il a perdu sa maman. C'est quelque chose qui est très difficile pour n'importe quelle personne, surtout à l'âge اللي عنده. mais c'est quelqu'un de très fort. خلينا ما تريناش معنا، خلينا مع الوالده ديالو السيمانه. بالحق دابا راجع بلا موتيفاسيون ديالو. وبغيت نقول له شكرا باسكو فوالا بور فينير دون سي كونديسيون بغيتي تجي تدافع على البلاد ديالك، ما تبقاش مع العائله ديالك وتبقى معنا باش تدافع على البلاد ديالك. سا مونتر سون انفي يكون معنا. جو voudrais lui dire en profiter pour lui dire merci. Monsieur le sélectionneur national, bon, on est certain de l'absence de Noussaïr Mazraoui désormais, mais est-ce qu'il y a d'autres absences à déplorer? Est-ce que tout le monde est apte pour la rencontre face à la Tanzanie? Et puis pour Romain Saïs, bon, vous avez joué beaucoup de CAN auparavant, vous êtes assez expérimenté dans ce tournoi. Quel est le message que vous transmettez aux plus jeunes, surtout ceux qui découvrent la compétition pour la première fois? Merci beaucoup. Bonjour. Ouais, alors on a déjà l'absence de Nosser qui est sûr à 100%, mais ça on le savait. Après on a des incertitudes sur 2 ou 3 postes où il y a des petits pépins. On va attendre l'entraînement de ce soir pour prendre les décisions. On mettra ceux qui sont le plus aptes à démarrer le match. Après, comme je l'ai dit, on a la chance d'avoir un effectif de 27 joueurs. À partir du moment où ils sont sélectionnés, c'est qu'ils peuvent
qui peuvent prendre le relais de certains. Donc voilà, pour le moment, je ne peux pas vous citer le nom de ceux qui sont incertains. Vous verrez demain s'ils sont sur le terrain ou pas. Okay, let me take the gentleman, please. Microphone there. One question. Ouais, ben aujourd'hui, c'est vrai que j'ai un peu d'expérience. Ça va être ma quatrième Coupe d'Afrique, Inch'Allah. Donc, dans ce domaine, je commence à acquérir un peu d'expérience. Donc, non, mon discours aux plus jeunes, notamment à ceux qui ont pas joué de CAN ou qui ont peu joué en Afrique, c'est que voilà, comme je leur ai dit, c'est une compétition qui est très difficile physiquement et mentalement. Donc il faut tout de suite se mettre dans le bain que ça va être difficile et qu'on va souffrir pendant cette Coupe d'Afrique, parce que voilà, c'est différent du football qu'on peut connaître, que ce soit en Europe ou à la Coupe du Monde. Voilà, parce qu'il y a divers facteurs qui rentrent en compte. Donc c'était important pour moi vis-à-vis d'eux qui prennent conscience rapidement de tous ces aspects-là et de se mettre, de se préparer déjà mentalement pour la compétition. C'est pour ça que c'est des choses qu'on a évoquées avant le précédent match en Tanzanie, parce que c'était important aussi pour eux de voir à quoi ils allaient être confrontés. Et voilà, l'Afrique c'est ça, c'est beaucoup d'abnégation sur le terrain, beaucoup de duels. Faut se battre contre l'adversaire, contre les conditions climatiques. Donc il faut être prêt mentalement, faut être à 100%, parce que voilà, même à 90%, ça va pas suffire. Donc, mais je pense que on a la chance d'avoir des jeunes de qualité qui sont très très à l'écoute, qui veulent apprendre et qui apprennent vite. Donc sur ce point-là, je me fais pas de soucis. Ils seront au niveau. Assalamu alaikum. محمد أبو خصيب لوديس.ma. وليد الركراكي، واش ممكن انك تخلى على الحضور ديالك خلال المباريات الاولى، يعني تلعب باكثر هجوميا خلال المباريات الاولى، خصوصا مع التصريحات ديال المدرب المنتخب التنزاني اللي حاول انه يقلل من قيمه الانجازات التاريخيه اللي حققها المغرب لهذه القاره الافريقيه وماشي غير ليه بوحده، واللي جات متناقضه مع تصريحاته الاولى. كيفاش انت كتشوف هذا الامر؟ Voilà, le style de jeu ديالنا دابا انا علينا عام ونص يمكن ولا 4 شهور اللي راني هنا. كتعرفوا لو سيستيم دو جو، لو ستيل دو جو اللي عندنا. بحال اللي كنقول في ليكيب ناسيونال ما عندناش بزاف الوقت باش تجرب ولا باش تيستي. كاين في لي كلوب خصهم يبقاو عامين باش يديروا السيستيم كيترينو كل نهار. دونك اون ا دي سيرتيتود في لو ستيل دو جو ديالنا، في لو سيستيم. نقدروا نبدلوا en cours de match, pourquoi pas, ça dépendra du résultat, du scénario, mais on est dans nos certitudes. ومازال ما وصلناش للمستوى ديالنا encore في هذا le style de jeu. À la deuxième question, c'est pas quelque chose qui m'intéresse, c'est pas quelque chose qui me... On m'a rapporté les trajets, on n'a pas le temps. حنا كمدربين ولا كلاعبين نضيعوا الوقت في هادشي. On est concentré à 200% في le match. انا دار غير على الكرة، اللي غيترى برات كرة كنخلي الجامعة ولا المسؤولين ديالنا يديروا الخدمة ديالهم، mais c'est pas quelque chose qui m'intéresse sincèrement. The gentleman at the back, please. عادل رحموني، راديو مدينة اف ام، موقع ماتش بريس. وليد، ربما كإطار وطني كمدرب عالمي أنكم تابعتوا النتائج ديال المباريات اللي مرات حدود الساعة. لاحظنا بأن المنتخبات الكبيرة تعثرت بتعادلات مخيبة للأمل، مثلا مصر، الجزائر، هزيمة غانا، تعادل الكاميرون. بالتالي واش هذا غادي يخليكم حافز على أنكم تنبهوا للمفاجآت
ضد المنتخبات المغمورة كتنزانيا. لا اللي مزيان وقلتيها مرة لو كالندريي كيعطيك ان بو دو شانس. حنا لاعبين براتيكمون لي ديرني دونك شفنا لي ريزولتا دونك تا هادي غتعاوننا باش نفيقوا حتى الدراري ولا يسحب لهم وتا الجمهور ديالنا، ولكن يسحب لهم هاد كوب دافريك غتكون سهله وغتجي غير كاتريام مونديال غتدخل التيران وغتجيبها، ما غاديش تكون سهله وحنا عارفينها وعرفت انا من الاول. مي اوني موتيفي عندنا الثقه في راسنا حتى حنا، ماشي غتخوفنا هادشي، مي كنعرفوا ملي باش تجيب نتيجه في لا كوب دافريك شاك ماتش خصك تكون بحال اللي قال الكابيتان 100%، وهادشي اللي بغينا ان شاء الله. غنحترموا هاد الفرقه، قلتها الجروب ما كانش شي فرقه اللي سهله، وهاد كومبيتيسيون ما كانش شي فرقه اللي سهله. اي فرقه وراتني عندها بلاصتها في هاد لا كوب دافريك، حنا كنخليوها من الاول. كنهضر مع الدراري والدراري كيهضروا بيناتهم عارفين اللي يفو اتر 100% ان شاء الله باش ما تكونش لا سوربريز ضدنا. Let's have it here. Bonjour Walid, Oussama Ben Abdallah, Oussama TV, bonjour Hanem. On a compris, en tout cas moi, que l'équipe type de Walid Regragui reste la même que celle du mondial, pratiquement comme deux gouttes d'eau. Maintenant, est-ce que vous ne croyez pas que la CAN U23 vous a donné des remplaçants de meilleure qualité? Et comment pouvoir toujours motiver et expliquer à ces remplaçants stars dans leur club qu'ils doivent attendre encore beaucoup de temps pour être titulaires? Et pour Hanem, votre absence contre la Sierra Leone nous a préoccupés. Est-ce que vous êtes prêts pour demain? Ou il faut attendre encore le milieu de la compétition pour vous voir? Merci. Alors, bien sûr, on a l'ossature ديال المونديال وشفتوا que يمكن كان 11 ولا 12 joueurs اللي كانوا في المونديال اللي ما كاينينش. Ça veut dire qu'on a renouvelé aussi l'effectif. Des fois par manque de choix et des fois par certitude. عندنا الدراري بحال اللي قلتي داو كاس افريقيا U23 كيلعبوا في لي كلوب ديالهم كيستاهلوا يكونوا معنا وكيدقوا في الباب. من الحق pour moi اللي غيستاهل غيدخل s'il mérite. Après, il y a aussi l'expérience اللي كتلعب. Bon, ما شفتوش الماتش سيرا ليون باش تدخل في هاد الفرقه وفي هاد الريتم وفي هاد l'expérience ديال لا كوب دافريك. تاعنا خصني نبروتيجي تا هما هاد الدراري باسكو تلعب اون كان U23 في المغرب ولا تلعب اون كان en Côte d'Ivoire senior. Il y a encore du travail, mais l'avantage اللي عندنا ils ont faim في l'entraînement كيطلعوا لنا الريتم كيسناو وقتهم. وانا j'en suis sûr à 100% que اللي غيدخل إما غدا إما في لا كومبيتيسيون غيعطينا لو بلوس. اي اون بلوس عندهم ان تري بون ايتا ديسبري، هادي اللي مهم. دونك عندنا بلوس دو بوسيبيليتي في لو بون، بلوس دو كونكورونس. هيدا تا الدراري ديال الكوب دي موند ما كتخليهمش تا هما يرتاحوا، يسحب لهم البلاصه ديالهم الي سيرتين. اي سي توجور بون بور لونترينور هادشي. فوالا. Take question for you. Ouais, effectivement, avant la compétition, j'ai eu un petit pépin, mais qui n'était pas très grave, de là. Donc voilà, on a pris le temps nécessaire de ne pas précipiter les choses, prendre le temps, parce que voilà, la compétition, on sait qu'elle est longue. Donc aujourd'hui, je me sens bien, je me sens très bien, donc après voilà, c'est le choix du coach, mais voilà, moi je serai là demain, Inch'Allah, et puis voilà, j'espère qu'on va bien débuter cette compétition, mais voilà, comme on l'a vu à la Coupe du Monde, de toute façon, on va avoir besoin de tout le monde tout au long de la compétition, peut-être encore plus dans cette Coupe d'Afrique. Voilà, avec les conditions climatiques, on voit que c'est difficile, donc c'est important que tout le monde soit prêt à jouer, que ce soit 90, 45, 10, 15 minutes, parce que voilà, tout le monde va avoir sa pierre à l'édifice à apporter à l'équipe. Donc c'est très important qu'on soit tous prêts pour commencer la compétition. Okay, let's take the final question to the coach only. Final question. Walid,
حسن فتيح. اذا وليد بالنسبه للمقابلات الثلاثه غتلعبهم، واش كتفكر فيهم ثلاثه فقره واحده ولا كتفكر في كل مقابله هذه وحده؟ ولو عطيناك ان دير الكلاسمون ديال المقابلات، واش كيما كاين غتلعب ضد تنزانيا الكونغو وزامبيا، واش تقلب هذيك ولا شنو اللي تقول ولا تخلي نفس الترتيب ديال المقابلات؟ كيفاش؟ لو كلاسمون دي لا ما لا لامبورطونس اللي مهم في السؤال ديالك هي الفوتبول كنعرفها انا كنمشي ديما ماتش ابخي ماتش. كاينين رياليتي ديال الكره هي ولا بديتي كتفكر ديما بعيد مره ما كتوصلهاش حتى خصنا نشوفوا. دابا انا كنشوف تنزانيا حتى تنزانيا ماتش الاول مع الخمسه اون كونسونطري كو في تنزانيا. الماتش ديال الكونغو غنفكروا ديما خدمنا هيدا مع الكوب دو موند مور الماتش ملي يسالي الماتش صافي حنا دخلنا في الماتش ديال الكونغو وحنا غاديين من بعد غنشوفوا واش دوزنا ولا دوزنا مع شكون غنطيحوا حنا غاديين. في الكره هادشي اللي كنعرف لي سيرتيتود سي بيان دون افوار ترو اون افوار سي با بون. وديما كنمشي وكتعرفوني كيف كنت لاعب ولا كنت اونترينور عندي ديك لوميليتي ملي كان عندي ان ريسبي كومبلي على هاد الكره. كنعرف هاد الكره ولا ما عطيتش لهاش قيمه كتربيك بزربه. دونك on a le respect aujourd'hui de penser à la Tanzanie à ce match. On s'est préparé دابا 15 يوم على هاد الماتش ومن بعد مور هذا الماتش اون فا تيغي ان بروميي بيلون باش نفكروا في الماتش ديال الكونغو وحنا غاديين ان شاء الله وان شاء الله هذا الستيل ان شاء الله يوصلنا لو بلو لوان بوسيبل. Okay, thank you so much, and that marks the end of our press conference.